បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមបង្ហាញនៅហ្គេម typing មួយជាប្រភេទហ្គេមដែលមើលទៅគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ចំពោះបងប្អូនដែលធ្វើការចង់វឹកហាត់នៅម្រាមដៃបាទហើយហ្គេមនេះគឺស្ទៀងជាមួយទៅនឹងMobile Legend បាទមើលទៅស្ទៀងតែម្ដងបាទគាត់ថាហ្គេមនេះជាប្រភេទ typing បាទគឺល្អមែនទែនសម្រាប់អ្នកដែលចង់រៀនអូខេអញ្ចឹងយើងធ្វើការចូលលេងទាំងអស់គ្នាបាទចុច start បាទយើងធ្វើការចុច start ទាំងអស់គ្នាបាទអូខេអញ្ចឹងនេះគឺជាគំរូមើលទៅគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍មែនទែនគឺលក្ខណៈ 3D បាទអញ្ចឹងយើងនឹងធ្វើការចូលលេងបាទអញ្ចឹងដំបូងគឺនេះគឺជាកន្លែងដែលគេហៅថាស្ដាច់នៃរុក្ខជាតិណាអូខេស្ដាច់នៃរុក្ខជាតិនៃដើមឈើបាទអូខេអញ្ចឹងយើងរងចាំបន្តិចទៅបាទអូខេអញ្ចឹងយើងធ្វើការរងចាំបន្តិចដោយសារវារៀង slow ដែរ RAM ចាប់ពី 8G ឡើងទៅបើយើងអាចលេងបានអូខេយើងចុចពាក្យ skip មកDarkness settled when these trees were still young. Will they ever remember the light that came before? អូខេនេះគឺជាការណែនាំរបស់គេបាទ Is she the beacon we've been searching the horizon for? Will she bring back the light? អូខេអញ្ចឹងចុចអក្សរដើម្បីឲ្យយើងធ្វើការវាយបាទអូខេបាទ typing បាទ typing my very own field notebook. In these pages, I will record everything I discover. គេយើងធ្វើការសេអក្សរចូលបាទ archivist. I've always wondered about those tall trees in the distance. ជាភាព game typing បាទ And today, because I am 18, I get to explore there. Rare plants and creatures must. Today is your birthday, Rosalind. យើងចុច space ដើម្បីបង្ហាញដើម្បីអានសភៅ the edge of this ancestral forest. Come on, Rosalind. Aren't you excited? You're a real archivist now. There's so much to see, so much to learn. Okay. I'll be with you the whole time. Okay, ចឹងនេះចឹងទៅហើយចឹងយើងចុច space ដើម្បីបង្ហាញសភៅយ៉ាងវិញណាពេលដែលយើងចុចទៅគឺចេញថាឲ្យយើងធ្វើមិនខ្លះឲ្យយើងមូឲ្យយើងប្រើ key អីដើម្បីយើងធ្វើការធ្វើដំណើរយើងអូខេចឹងយើងចុច arrow key ដើម្បីកាត់ទៅ arrow key ផ្សេងស្ដាប់ Look at those mushrooms, Rosalind. I haven't seen a specimen like that in ages. Okay, go on, examine them. These mushrooms may look quite common, but there's something special about them. Can you see it? You should make some notes. Okay, take this pen now. Bạn phơi nó dương vừa vào xe sò. You are quite right. Those are silver caps. Maybe you can find some more. If you study the samples intently, if you see the specific. Chọn thua ca này giờ cùng tích ca đang chào bán và này trên cái cho nhưng mà chất lượng kèm giống như là xe sò nó móc ca đang và đòi ra rằng giờ chỉ vật trắng chìm nhắn và Don't forget to use your true magic, Rosalind.
magic. This blue plant. Go ahead. ចុច expand ដើម្បីយើងធ្វើការអានបាទអញ្ចឹងពេលដែលយើងវាយអក្សរហ្នឹងទៅបាទបើយើងវាយខុសអាដើមផ្ទឹមតិចទៅហើយវាយើងធ្វើការសរសេរពាក្យការណែនាំទៅវិញ I learned water is easily harvested from the bellies of these fragile plants. A simple hit makes them pop with the pressure from the water within. ចាំពីទៀតពុកបាទអញ្ចឹងយើងសរសេរមួយណាមុនក៏បានដែរ The young locals gather around a sallygush, and with hollow bamboo straws, drink the exquisite salty liquid straight from the flower. ខ្ទឹមពីនេះគឺជាខ្ទឹមមួយដែលពេលដែលយើងកំទេចពីសរសេរទៅគឺវានឹងដោះដើមឈើនេះអូខេយើងសាក់វាយអក្សរមើលបាទយើងវាយខុសអត់ទៅមុខទេអូខេនេះដូចគ្នាដែរអូខេ Hold on. Don't be too hasty. We call them hostiles. Under cover of these lush grasses, I may study the woods around me and the life it accommodates. And I am forever grateful for the creeper's brush, especially when my feet yearn for a rest. តែពេលខ្លះខ្ទឹមហ្នឹងអាចហួសឡើងវិញអញ្ចឹងណាតែនំខ្លះអូសត្វចលៃអញ្ចឹងពេលដែលយើងវាយអក្សរចំឲ្យលើសត្វចលៃហ្នឹងវានឹងងាប់បាទវាដឹងខ្លួននេះអូខេដល់មុខជាសត្វចលៃច្រើន expand លើ10ថៃបាទអញ្ចឹងយើងគុំពួនទៅយើងសរសេរអក្សរហ្នឹងដើម្បីឲ្យចិត្តងាប់បាទ จะดอกอะไรคือขนาดโอสัตนี่นี่ปูนนี่เอียนี่มาพอเยอะใจอดตอนนี้งอไปละโอ้มองไปเดียว นี่สับจะไล่เฉยนะហ្នឹង
tầm tầm nó về việc trẻ bạn mình phí tâm phơn tâm mũi tâm tật trẻ và tâm tiếp bỏ tập với ba làm chơi ngọt về nào là nó dương ngọt chót sọc nói như anh sẽ lập bàn ok cho nhau miền tập bản năng bài học quân